Buet Indonesia lôn akui dijajah karena ka berhasil keu awaknyan, ka lheueh keu awaknyan. Tapi nyoe ngon Belanda lôn hana lôn akui sampai uroe nyoe karena hana lheueh keu Belanda. Belanda hana sanggup jajah geutanyoe. Uroe nyoe peukara geutanyoe ngon Nyoe peukara geutanyoe ngon Indonesia, geutanyoe ka sanggup dijajah lé Indonesia, beurarti geutanyoe uroe nyoe mantong tapeuék beundera merah putéh di keue-keue kantô seuluruh Aceh. Jadi geutanyoe harôh tateurimong nyoe adalah jajahan, teutapi meunyoe tateurimong tapeugét prang, dipike watée tapeugét prang lé awak nyoe di meurdeka, watée talakée meurdeka bak Indonesia lé awak nyoe, yue muprang, watée dipeugah yue muprang nyoe ban tapeugét muprang kan. Dipike tak muprang nyoe tak lakée meurdeka. Peue meucéh ngon prang teuma talakée meurdeka? Laén, keudéh laén, bèk nyan. Peugah sejarah Rasulullah mantong Teungku Japar, bèk peugah kapitalis. Bèk ka bantah haba kèe lé, lôn guna bantah-bantah haba. Nike Teungku ku keu ka, tapi kah kèe ka keu keudroe, tapi roh ku keu nasén. Meunyoe nyang ka peugah kah hana kuteurimong, meuhana peue ka peugah. Bèk ka peugah masalah kapitalis jinoe, ka peugah masalah Deungoe lôn peugah ilèe ka meuho, bèk ka peugah kapitalis. Bèk ka peugah kapitalis. Ai, nyan ka teupeu ureueng nonton. Ka peugah lé kah aju, ka peugah lé kah aju. Teungoh kèe ka peugah kapitalis, ka teupeu ureueng nonton, ka peugah kapitalis. Nyoe nyan meunan ka peuék lam rum ka sipak keudéh u luwa keudéh. Tapeucarông ibantah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hanya Abu Jibril. Pep ka muti ka bunoe ka? Abu Jibril pih Aceh, empat Jafar, Marcel pih Aceh. Hana ko lagèe droe keu sibuk. Oleh Teungku Japar, jadi meunoe Teungku Japar, dipeugah nanggroe geutanyoe hana jajah. Nyan, kiban meunurot droeneuh, na penjelasan bacut, nasihat bacut, taberdialog. Ci neupeutrang siat bah kamoe tumi. Nyoe penjajahan dipeue, penjajahan Belanda atau penjajahan Indonesia? Penjajahan Belanda ka lheueh ronde, ka lheueh episode penjajahan Belanda ka abéh, tinggai penjajahan Indonesia tu. Kiban meunurot droeneuh, droeneuh na jajah geutanyoe. Meunyoe buet Indonesia lôn akui dijajah karena ka berhasil keu awaknyan, ka lheueh keu awaknyan. Tapi nyoe ngon Belanda lôn hana lôn akui sampai uroe nyoe karena hana lheueh keu Belanda. Belanda hana sanggup jajah geutanyoe. Uroe nyoe peukara geutanyoe ngon Nyoe peukara geutanyoe ngon Indonesia, geutanyoe ka sanggup dijajah lé Indonesia, beurarti geutanyoe uroe nyoe mantong tapeuék beundera merah putéh di keue-keue kantô seuluruh Aceh. Jadi geutanyoe harôh tateurimong nyoe adalah jajahan, teutapi meunyoe tateurimong tapeugét prang, dipike watée tapeugét prang lé awak nyoe di meurdeka, watée talakée meurdeka bak Indonesia lé awak nyoe, yue muprang, watée dipeugah yue muprang nyoe ban tapeugét muprang kan. Dipike tak muprang nyoe tak lakée meurdeka. Peue meucéh ngon prang teuma talakée meurdeka lagée nyan. Di prang nyan kon untuk lakée meurdeka. Beutôi, beutôi, Teungku Walidin. Jadi, Teungku Walidin, geutanyoe droeneuh meurasa dijajah. Meunyoe geutanyoe meurasa dijajah, na wajéb talawan. Nyan ka lheueh geupeugah lé Teungku Hasan Muhammad Tiro. Peue lôn peugah lôn makon geutanyoe mandum sinoe ka carông mandum. Meunyoe prang nyoe kon untuk lakée meurdeka, nyan untuk lét musoh. Lakée meurdeka luwa nanggroe lah. Tanyoe Teungku kon tamuprang. Geutanyoe ureuëng peutheun prang watée diprang lé geutanyoe. Nyang keunyan adat seunjata peurtahanan neugara nyang geupeusiab lé nanggroe. Kon ureuëng di tamong nanggroe gob, di prang gob geutanyoe. Tanyoe ureuëng peutheun prang. Jadi, peue na payah taculok ideologi laén bacut, peumahaman laén? Horot na peumahaman. Penting Aceh beumerdeka, horot na peumahaman. Ci peutoe ju, belum lagi. Oke. Seluruh umat manusia keinginan geutanyoe na kheueh peureulée keubebasan, kon peureulée meuleupaskan diri dari Indonesia, peureulée keubebasan dari Indonesia. Meunyoe peureulée keubebasan, geutanyoe pikeran beupanyang. Tapi uroe nyoe pikeran ureuëng Aceh nyang takalon dikeue-keue mata geutanyoe, beurangkasoe keuluwarga, peue lôn, peue gob, peue singa pasé, beurangkasoe jih. Di saat geutanyoe takalon ureuëng nyang keureuja di kantor-kantor peumeurintahan nyan, nyan adalah ureuëng nyang na intelek, nyang na ulée untuk jiseumike keu bansa. Teutapi uroe nyoe na jiseumike? Hana. Arti jih peue? Peumikiran awaknyan tak leubeh dari peumikiran lamiet ataupun budak. Sibeurangkasoe jeuet, hana meucéh lôn kheun peue lôn, peue bang lôn, peue yah lôn, peue ma lôn, peue beurangkasoe jeuet. Ateueh nama ka keunan nyan adalah peumikiran nyang dipakai adalah peumikiran lamiet. Untuk tahapus peumikiran lamiet nyoe butuh ideologi nyang cemerlang. Ideologi nyang cemerlang nyang lôn sebutkan nakeuh ideologi nyang bersifat sosial. Geutanyoe keusetaraan sosial hana dalam masyarakat, geutanyoe sabe-sabe dipandang rendah lé awak ateueh, lé peunguasa-peunguasa, padahai tingkat peumikiran geutanyoe rakyat Aceh uroe nyoe nyang awam, nyang harôh geutanyoe sadari bahwa peue lôn peue droeneuh, geutanyoe uroe nyoe tak leubeh daripada seekor anjing nyang meugonggong dianggap lé awaknyan. Biarkan ikeu. Teutapi apabila na logika nyoe sama-sama nyang lôn peugah nyoe, logika nyoe nyang tapakai sama-sama, tapakai untuk peue, untuk talawan tingkat kesetaraan dan keadilan, meunyoe nyan hana tapakai, hana peue cuba-cuba. Pakon lôn peugah, di saat geutanyoe na peumikiran sosial dalam ulée teuh, geutanyoe hana jeuet diatô lé seumudah nyan. Yue jak bak tông TPS deungon péng 100 ribée, bak droe teuh na. Bak droe teuh na péng, keupeue nyang tajak bak tông TPS nyan? Ha, nyoe lah pikiran-pikiran sosial. Ban yue jak ho yue jak lom. Uroe nyoe yue jak calon piléh droe keuchik. Ijok péng 50 ribée. Ijok péng saboh bungkôh bu. Hana tem lé, kenapa kan? Tingkatan kesetaraan ka na. Tingkatan jiwa nyang cerdas, sama-sama cerdas, sama-sama tapike, sama-sama nanggroe nyoe milik sama-sama, kon milik jih tok. Nyoe jinoe nyang takalon milik peunguasa nanggroe nyoe. Maka jih sanggob dijajah. Pikiran ilée peutimang beupaih, barô geutanyoe han sanggob lé dijajah. Sabe-sabe lôn culok ideologi nyoe lam ulée ureuëng dipeugah kée komunis. Mah peugah, tapeugah na nyang gét bak komunis nyan, na nyang hana gét. Beutôi, beutôi, Jafri. Setuju ngon droeneuh. Nyan lôn ku brat setuju ngon droeneuh 100%. Geutanyoe Abu Jibril. Miki, hôi lé ngumudi, geubi até ngon tapeurasa keu meunan. Geutanyoe ka seb tabantu Indonesia dari pertama, dari phon uroe meungumum Indonesia merdeka sampoe uroe nyoe. Geutanyoe Teungku ka seb jeuet keu donatur keu Indonesia, sehingga utang-utang Indonesia dihapuskan di negara-negara luar. Soe nyang bantu? Geutanyoe Aceh Teungku nyang bantu. Maka ureuëng dia na ulée ngon taseumike, maka taseumike nyan bacut. Geutanyoe na bendera droe teuh, na hasé alam droe teuh, na lambang nanggroe droe teuh, na huköm droe teuh. Keupeue patai huköm tameuhuköm ngon Pancasila? Pancasila boneka. Hai, nyoe gohlom habéh nyoe. Panyang mantong. Ya, nampak sampai beungoh, Jafar macam ni. Tenang, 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 bacut teuka habéh. Jadi, lôn bungkus haba-haba nyoe mandum, lôn bungkus, ha, saboh paket ngon boikot pemilu. Jadi, di saat geutanyoe ka na sosial lam ulée teuh, jiwa-jiwa sosial, jiwa-jiwa, apa nan di kesetaraan, keadilan hukum ka na lam jiwa tapakai, maka peue nyang disuruh lé peumimpin uroe nyoe watée pemilu, alah nyan pemilu kajak peugah bak lôn. Nyoe contoh pemikiran-pemikiran nyang carông. Watée jak peugah nyan jak jok péng hai. Bék kajak atô lôn, lôn sebagai rakyat uroe nyoe lôn raja. Ilôn kupeuduek awak kah keunan sebagai peulayan lôn. Kon raja lôn awak kah. Lôn beuna ka teupeue katuri raja. Bék deungon péng jak sogok 100 ribée nyan lôn wak piléh peulayan lôn untuk duek kajak atô lôn kan. Lôn nyang atô kah kupeuduek kah sinan meuho ka keulola keuangan. Nyoe pemikiran-pemikiran nyang lagèe nyoe nyang harôh geutanyoe, nyang hana lagèe nyan sabe-sabe geutanyoe. Nyoe contoh lôn peugah saboh. Di saat geutanyoe tajak tes kepolisian ataupun ketenteraan di Indonesia ataupun di Aceh tapeugah jih, trok keunan geutanyoe ijazah SMP. Ipeuduek ateueh lewat jeuet keu sikrek mirah. Arti jih peue? Siap dan. Peue nyang dipeugah taeu? Karena pakon? Karena ateueh ileumèe kureueng. Tapi aci awak ateueh nyang jak tes, nyang ateueh ban dipeugah, oh, nyoe hanjeuet macam-macam ngon awak nyoe. Hanjeuet lagèe nyoe tadidik awak nyan. Didik secara peue? Secara akademis. Nyoe awak jih didik secara peue? Trom, sipak, lam kubang, iloh. Awak nyan nyang prang. Nyoe awak ateueh awak tes peue nan di Akabri nyang keuneuk awak nyan. Peue nan kheun Akabri lah tapeugah jameun. Awak nyang rek-rek pangkat nyan. Jadi, nyang dilatih awak nyan dilatih dipeugöt idéh yue post up sagai untuk peue? Ulèe awak nyan nyang dipakai. Nyan ulèe awak nyang carông-carông nyang tamat kuliah nyan dipakai. Kemudian, lé geutanyoe meunyoe kana kesetaraan huköm, nyoe huköm lom. Lôn bungkôh saboh paket uroe nyoe ngon tabé kot pemilu nyang di watèe dijak kan. Watèe dijak awak caleg nyan hai, lôn raja, itu peue kheun droe raja ka carông ureueng walaupun hana jak sikula. Jadi lôn paket lom masalah huköm, keadilan huköm. Tiap-tiap huköm nyang diputuskan di Aceh, di Indonesia umum jih, sabe-sabe nyang meularat ureueng gasien, nyang meularat ureueng-ureueng miskin sabe nyang meularat. Nyoe ureueng kaya jeuet jibloe huköm nyan. Nyoe pemikiran-pemikiran lagèe nyoe kan, nyoe pikiran nyang na lam kapitalis. Ipeugöt kapitalis nyan u ateueh geutanyoe. Keudéh laén, keudéh laén, bèk nyan peugah sejarah Rasulullah mantong Teungku Japar, bèk peugah kapitalis. Bèk ka bantah haba kèe lé, lôn guna bantah-bantah haba. Kèe Teungku ku kheun ka, tapi kah kèe ka kheun keudroe, tapi roh ku kheun asen. Meunyo nyang ka peugah kah hana kuteurimong, meunan hana peue ka peugah. Bèk ka peugah masalah kapitalis jinoe, ka peugah masalah Deungoe lôn peugah ilèe ka meuho, bèk ka peugah kapitalis. Bèk ka peugah kapitalis. Hana kateupeue ureueng nonton. Ka peugah lé kah aju, ka peugah lé kah aju. Teungoh ka peugah kapitalis, hana kateupeue nyoe pat ureueng nonton, nyoe pat ureueng nonton. Ka satu sambo kan nyoe nyan, nyoe nyan meunan ka peuék lam rum ka sipak ka di uluwa ka di. Tapeucarông, tapeucarông ibantah. Tapeugah lé pajan merdeka lagèe nyan. Pajan merdeka lagèe nyan. Tapeucarông ibantah. Sabe-sabe ka meuceuka komuni-komuni ka. Komunis hai, hai lempap tuha. Lempap asèe ka ma keuh. Apa ma ka peugah cerita komunis? Kèe nyoe lagèe nyoe hana, meunyo ka cerita komunis, ci beutôi keudéh. Kon cerita komunis keudéh. Tapeucarông ngon carông. Nyan keuh nyan jeuet, nyan keuh nyan jeuet. Masalah PKI ka peugah nyoe ka memang haram jadah ka. Hana habéh-habéh ka memang haram jadah ka. Beungoh mangat, beungoh mangat peugah balik ka roh kapitalis. Bèk kapitalis, sabab kapitalis. Kapitalis nyan toh lé lôn peugah kapitalis ilèe ngon muphom. Peugah ma keu ngayah keu mantong pakon, bèk ka peugah kapitalis. Bèk ka teumeunak. Akhé-akhé ka memang sabe-sabe ka peugah kapitalis. Rata ureueng kaya ék ka peugah kapitalis, ka peutrang komuni bak awak kèe keunoe. Bèk ka peutrang keunoe. Bèk ka teumeunak. Apa akhé keudéh ka lé. Leumbôi-leumbôi kali. Hana untông ka teumeunak. Ureueng nyang teumeunak nyan pikiran buntu jih. Buntu ka ma, kapitalis ka peugah keunoe ka. Haram jadah that ka, ka duek ka peugah komuni-komuni ka. Ureueng berpikiran saja ka, ka peugah komuni, tiep malam ka peugah komuni. Bèk ka peugah-peugah komuni jinoe. Bèk ka peugah-peugah kapitalis jinoe. Hai, komunis di Indonesia hana udép lé, hana udép lé komunis di Indonesia, hana peubahas. Bèk ka peugah-peugah komuni jinoe, kapitalis ka. Ka duek lam ka, tiep malam ka kapitalis. Tiep malam ka peugah komuni ka. Lagèe di Aceh uroe nyoe. Ureueng that aja ka, sabe-sabe ka peugah kapitalis. Bèk apa saya keudéh meunyo ka peugah komuni ka. Bukan komunis, kupeugah kapitalis. Ka meunyo ka peugah komunis, hana keuneuk peugah haba ka. Kulung-kulung ka, sabe-sabe ka komunis. Peue memang keuturonan komunis ka? Keuturonan kapitalis ka? Kapitalis kon komunis. Homa keubajeueng ka memang. Ka meurumpok ngon kèe, ka meurumpok. Kali kujok leumbôi keu baka, kali kujok leumbôi keu baka, ngon kèe. Malam nyan kali kujok. Hana peureulèe ku meurumpok, hana peureulèe ku nomor ureueng bangai. Keureutah nomor ka, dosen, lam HP kèe dosen nomor keureutah ka, nomor ureueng bangai. Komunis ka haram jadah. Ureueng bangai, wak pasoe lam HP, wak pasoe nomor HP lôn. Komunis, komunis ka. Kon ureueng bangai wak pasoe nomor HP lôn, tak jok nomor HP lôn, kon ka galak ureueng raya nomor HP ka. Kon komunis awak kèe. Hai, nomor lam HP lôn ka hana nomor ureueng bangai, lam HP lôn ka hana nomor ureueng bangai. Bahasa rata rung kai ka peugah kapitalis, ka sosialis, komunis. Ureueng that aja ka rata-rata rum, tapi tiep-tiep malam ka kapitalis hai bangai nyang keuh, nyang kah kapitalis nyan. Komunis ka. Kah ureueng kapitalis. Komunis ka. Inoe kan masalah komunis inoe tapeugah inoe. Ureueng nonton lepas cukup ramé, na kan teupeue kah, tapeugah komunis-komunis. Kah awak pendukung Irwandi awai kah, ban ka hana lé jabatan ka Aceh merdeka kah. Ka peugah keudeh, ma-ma ka dukung. Ban ka hana lé jabatan kah, ka peugah Aceh merdeka kah, jameun Aceh Indonesia ka peugah. Pakon ka peugah sejarah Rasulullah. Sejarah Nabi Muhammad ka peugah. Dalam hubungan peugah cara komunis ureueng ka peugah, ka peugah sejarah Rasulullah. Komunis nyoe, komunis kapitalis anak ada peugah. Ureueng that aja kah ka peugah haba tapi-tapi. Hai tuha, ka seungab ilée. Tuha. Sejarah Nabi Muhammad nyan. Nyan ka peugah. Bèk ka apa asèe keudeh, mana ka treng keudeh. Mana bèk ka peugah haba kah. Nyoe dua mantong ka peugah haba. Ureueng that aja kah. Kan ka peugah masalah Rasulullah, kan ka peugah hayeu that Rasulullah. Beuka teupeue nyoe sejarah hayeu that Rasulullah, ka peugah haba kah. Bèk tiep-tiep malam ka sithon tapi ka peugah komunis-komunis. Rasulullah tu nyang prang kapitalis hai bangai. Bak Taiping ka peugah Rasulullah pun nyang prang kapitalis. Ka peugah Nasakom bak Taiping. Ka peugah ma keu Nasakom. Bèk kukoh ma ka haram jadah ka pike PKI ka. Ngeutip ma keuh. Ureueng that aja ka, ibu asèe ka lé ka. Nasakom, Nasakom ka. Ureueng that aja ka, ka peugah ka buleuen-buleuen ka meuthon-thon ka. Nasakom ka. Ureueng that aja. Bèk ka peugah Nasakom inoe, bèk ka peugah komunis inoe. Habis tu ka mereka. Nyoe kon peukara komunis Abu Sambu. Ureueng that aja ka. Beutôi, lôn ka hana peugah komunis lôn. Kupeugah kapitalis, kapitalis nyan lôn peugah hai Abu Jibril. Kapitalis nyan udép dalam koridor demokrasi. Asèe sejarah Rasulullah ka peugah. Bèk ka peugah ma-ma keumbret pukoi nyoe. Teumeunak sabe kah, kan? Pikiran ma. Teumeunak sikah Nasakom kah, haram jadah kah. Iboh asèe. Pakon ma deungon Nasakom? Pakon ma deungon Nasakom? Peue salah Nasakom? Sejarah Nabi Muhammad mereka. Sejarah-sejarah Rasulullah. Ngon Indonesia sama-sama. Kamoe generasi muda. Perang. Ka jeuet, ka jeuet, ka jeuet. Kamoe generasi muda sampai membunuh ata-ata lagèe nyan. Ka jeuet, ka jeuet, ka jeuet, ka jeuet. Hai, Teungku Jafar, Teungku berkenan, kejap maka jih atok pasé, tinggai pasé jah ke, bèk-bèk neuhue keunan. Sejarah Rasulullah, anu bangsa akan ditoh, akan ditoh kapitalis gara-gara kah. Haram jadah dah kah. Ka jeuet, ka jeuet, ka jeuet, ka jeuet, ka jeuet. Memang. Hai, kamoe generasi muda. Hai, tuha ka iem geude. Ka iem geude. Hai, lôn cit nyan geubeulajar kiban bèk peugah nyan ma. Peugah masalah Irwandi mantong geude. Peugah haba Teungku Mufti, bèk peugah haba jih. Mana ku iem ka haram jadah dah, ka picong dah, ka peugah na takon. Hai, kamoe generasi muda, ayo, sampai jih bahasa-bahasa lagèe nyan pakai lé. Haram jadah dah, ka peugah sejarah Rasulullah, ka meuthon-thon ka peugah haba nyan. Tapi-tapi ka peugah haba nyan. Lagèe nyan, jatah pun kamoe muda kira. Amban. Ha? Meuthon-thon ka peugah jab PKI nyoe, PKI jih, komunis nyoe, komunis jih. Pakon ka peugah sejarah Rasulullah mantong. Ai, ka hana katuri Rasulullah. Rasulullah nyang prang kapitalis hana kateupeue kah? Aja ka peugah. Ka peugah kapitalis tapi-tapi. Ai, Rasulullah nyang prang kapitalis hana kateupeue kah? Aja ka, memang haba-haba. Hana kateupeue kah Rasulullah nyang prang kapitalis? Ka peugah haba Rasulullah, bèk ka peugah haba nyan, lôn hana peureulèe. Hai, hai singa pasé, hai singa, hai singa asèe ya. Kapitalis nyan Rasulullah nyang prang pertama, prang kapitalis nyan keuh Rasulullah. Meunan ka teupeue. Memang ka peugah haba tapi kapitalis komunis Nasakom. Ka bunoe ka Taiping ka Nasakom. Memang perkara haba kapitalis, soalnya haba komunis. Nak jeuet bèk tabah inoe, itu pun lé awak Aceh, itu, itu, itu. Bang Basri. Ya. Kapitalis nyan, na tusoe prang kapitalis phon. Bèk ka peugah nyan, bèk ka peugah nyan. Bèk ka peugah haba. Hai, bangai ka deungoe lé lôn peugah ilèe. Ka peugah laén-laén. Hanjeuet, hanjeuet, hanjeuet peugah nyan, peugah laén-laén, peugah Rasulullah mantong. Nak kudeungoe. Ka peugah arti kapitalis ilèe. Peugah, peugah, ka peugah nyan, peugah nyan, peugah. Cepat ka peugah. Ka peugah puléh mantong, bèk ka peujawa-jawa ngon bansa ngon kapitalis nyan, ngon ideologi PKI. Lé-lé mantong peugah. Bèk lé, kapitalis kon ideologi PKI. Bèk ka peugah kapitalis, bèk lé ka peugah nyan, laén ka peugah. Ka iem keudeh kah hai Tuhan. Ka iem kah keudeh, maka meunyan nyang ka apa asèe keudeh, bèk ka peugah nyan ka. Ureueng aja ka gadong kapitalis tapi-tapi. Tasoh bak igoe, lôn hai igoe. Thon ka bri mama ka peugah keunoe nyang ka soh bak igoe. Ka kujok leumoi bak ka, ka jak keuluwarga keunoe bakèe. Hana peureulèe kah hai kèe nomor kah, nomor bangai kèe. Hana peureulèe nomor bangai. Jak keunoe keuluwarga keuh. Saja ka kapitalis haram jadah ka. Ai bui kapitalis nyan, Bang, nyan lôn keuneuk peusalah kapitalis. Peugah kapitalis kan? Ka buka pembahasan-pembahasan lain. Kami tak bagi macam. Pak ni bangsa cepat. Abu Jibril, deungoe lé peugah. Bèk lé deungoe, nyan hana deungoe lé nyan. Bèk lé bah, hana deungoe lé peukara kapitalis nyan. Peugah laén. Ka peugah laén, laén ka peugah, laén. Ilôn ka im kah ilèe ya. Laén ka peugah. Bang Abu Jibril. Ka deungoe lôn, ka deungoe lôn ilèe ya. Sikrek ka deungoe. Tuha-tuha bangai. Bèk lé peutrang, bèk lé peutrang masalah. Ka peutrang kah, kan kah yue thai kah, namanya ciri barosa kan ka ko o meutai na gampông geuh. Ikah ikula tan sapeue tan. Sapa ma ka jak ikah ko o, ka ko o, ka nyang politik keunoe ka apa-apa. Ai gam lôn ikula, ikula haram jadah ka memang. Tak kah level lôn. Kah mai ke retak yah kah. Hai, kah retak nyoe ke retak yah kah ngon ma kah. Meunan yah kah. Kon masalah tuha nyoe, masalah pemikiran jih. Nyoe tuha jak gadoh teumeunak. Bèk lé ka cerita masalah kapitalis nyan. Bèk lé ka peutamong ideologi PKI. Ai Abu, ai Abu, ka beutôi Abu, Abu meunoe nyang lôn peugah, lôn keuneuk peusalah kapitalis nyan. Oh, ka beutôi, tapi nyan pembahasan nyan bèk lé neulanjut. Meunoe, meunoe. Meunoe, Abu. Kamoe ka muphom. Kamoe ka muphom, hana payah ka peugah, hana muphom, hana muphom, muphom hana ka bantah. Hana muphom ka. Ka peugah masalah nyang leubeh ka. Ka im lé siat, ka im lé siat. Hana ka im nyang masalah kapitalis. Hana meuteumé ya im ka han. Ureueng that ja ka. Ka treun keudeh meuhana ka peugah-peugah kapitalis keunan. Haba hai bui tuha. Ka treun keudeh hai hai. Cepat, bèk lé ka lanjut pembahasan nyan, cepat. Meunyoe ka hanjeuet bak umum, bèk lé ka lanjut. Hai Abu Jibril, deungoe lé hana kulanjut, lôn keuneuk peusalah kapitalis nyan. Hana payah ka peusalah, ka tingkat salah, bèk ka peutrang bak kamoe, tingkat salah, tingkat peutrang. Arti jih peue? Arti jih meunyoe geutanyoe na kapitalis lam tuboh, bèk ka peugah nyan, bèk ka peugah nèk-nèk keu keunoe. Sejarah Rasulullah. Teungku Mufti deungoe ka peutrang kapitalis, ka bèk ka peutrang kapitalis lé. Ka im juga deh. Kapitalis nyoe hana meupeujah binoe na takong, na takong ka. Hana meupuléh pih. Memang hanjeuet peutrang. Kapitalis nyan adalah adoe lé. Hana peugah-peugah kapitalis nyan. Dalam udép geutanyoe kon hana, hana digeser dari nyan. Bèk ka peugah kaya prak keunoe. Apa asai keudeh? Apa yang inoe? Tuha, bèk, bèk, bèk gasa-gasa. Saja ka peugah ibu haram jadah. Memang keturunan PKI ka. Keturunan Nasakom ka, gadoh ka ingat jasa. Ya pun aku ba buku nyan inek kau lagi. Perlu ka baca buku nyan. Bèk lôn that aja ka. Keupeue ka peugah haba? Haba Nasakom, Nasakom ka, kureueng that aja ka memang. PKI hana payah ka peugah sejarah nyan, ka peugah sejarah Rasulullah. Ilôn kuduek keudroe, kuduek kudeungoe haba kah hana kubantah-bantah, tapi meunyoe trok bak Nasakom, mama kau kudeungoe. Ai, beupeu teuma ka teumeunak sabe ka, ka tuha. Aneuk ka hana kubah, ya Abu Jibril, hana kubah. Sobai kah? Sobai kapitalis kah? Ideologi nyoe nyang tapeutrang bak Mufti bunoe. Pakon ka mubalek keudeh bak ideologi PKI. Nyan bèk lé tapeutrang. Meunyoe ka geupeugah nyan PKI, soe peugah PKI kah? Bèk lé, soe peugah PKI? Tapeugah lam umum na haba nyang hanjeuet tapeugah. Meunyoe droeneuh ka Hai Abu, hai Abu, soe peugah PKI kah? Na kasimak, na peugah PKI lôn. Hai kapitalis PKI nyang Alah, komunis nyan ureueng prang kapitalis lé bangai jih. Upres ya baka. Hana muphom. Hana muphom ka kureueng that aja ka hana manyak ciri ka tu. Komunis nyoe ureueng prang kapitalis. Bèk ka peugah komunis nyoe, bèk ka peugah komunis. Hana meuterimong haba komunis nyoe. Jafar, koh huköm peukara nyan, Jafar. Meunyoe jeuet peugah peukara laén, peutrang peukara laén. Meunyoe han jeuet peugah, tome ju deh. Na peugah gob. Ka beutôi, ka beutôi, Abu Jibril. Jadi meunoe, Abu Jibril. Jadi lôn neuk pasoe dalam jiwa watak ureueng. Boleh, boleh, tak, peugah haba sigoe laén, sigoe judul laén, ku Basri, peugah haba judul laén. Hai, ku peugah haba, peugah haba banda. Bang Kaim lé bunoe pun ka peugah haba ka, tantang ka iya tak ka. Komunis haram jadah ka. Komunis haram jadah ka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sabe teumeunak ai siga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Memang awak, nah, jadi bunoe. Inoe kita bahas masalah Aceh Merdeka. Meunyoe hana Raden Prum, Mizan, nak damé bacut. Nyoe ureueng 2800 droe nyang penonton. Kon Abu Jibril, jadi lôn kon gola habéh peugah haba. Bèk lé, bèk lé, peugah haba, peugah haba, Hai, Abu Jibril, peugah haba, peugah haba. Ka si Meuran Pasé, ka saboh buet teumeunak saja. Na ureueng laén, na ibu na pun kai ka peugah haba. Bèk lé, hana bahasa laén selain teumeunak. Hana bahasa nyang peugah komunis. Ah, hana bahasa kai pang ku Basri, peugah judul laén ku Basri. Aci beusadar bacut pikiran. Peugah haba laén ku Basri, peugah haba laén Abu Jibril, peugah haba laén Teungku Mufti. Beutôi, jadi geutanyoe kan, geutanyoe ka iplueng pembahasan bunoe, judul jih laén bunoe, ada judul perjuangan. Jadi tentang hai aneuk syuhada bunoe kan, Teungku Mufti, igat nyan geupeugah, hana siap, han geutueng merdeka Aceh geupeugah nyan. Karena uroe nyoe, peue tapike tentang merdeka Aceh? Uroe nyoe tapike lé ekonomi geupeugah nyan. Uroe nyoe geupeugah hana meurasa Aceh uroe nyoe ijajah. Jadi watèe geuék bunoe Teungku Jafar, ka laén pembahasan jih, memang laén. Meurawe tumboh bak ayat, keuneuk peugah nyang, roh meupeugah keudeh. Jadi nyoe atra nyan bèk lé tajih, sabab lôn ka lôn tuho nyan Teungku Jafar nyan, keuneuk bi teupeu nyang bahwa komunis nyoe lagèe nyoe, lagèe nyoe. Jadi kan meunan, hana uba komunis lôn Bang Basri bunoe. Bèk neupeugah uba komunis. Keunan, keunan, ka imkah ilèe, lôn deungoe sibok mantong. Ka imkah ilèe, ka imkah ilèe, ka imkah ilèe, ka imkah ilèe. Lôn kubantah bacut sagai. Hai, komunis, hai, ka imkah ilèe. Hai, ka imkah ilèe, bacut tok kubantah. Na karu mantong na ka apa. Ureueng saja ka. Hai, keunoe ka peugah komunis. Deungoe ka peugah haba tapi ka atai ka teuka tapi kutoke. Soe peugah komunis bangai, kèe kupeugah komunis ka bangai ka. Ka ada kubah inék keu. Na kubah inék buku komunis. Maka nyang ka baca tapi meusaboh keuluwarga. Hai, tuha bangai, hai, hai, tuha teh ka, neumangat jirit ka. Peugah Teungku Basri. Lheueh tuha bangai lom. Bèk ka tutoe kah deungoe peugah Bang Basri, atai kah tutoe. Sekali tapi. Ka imkah ilèe, ka imkah ilèe. Ka imkah, ka imkah, bèk ka peugah komunis. Sebagai ureueng tuha sebenarnya. Ureueng that tuha-tuha ka. Ureueng that tuha-tuha ka, ka neubuduek. Ka imkah. Ka, ka neubuduek. Ka imkah, ka peugah mufti komunis. Tadi lôn bak palak, bukan bak itu meuna. Mesti kan. Tanya, hai, dah dengar lah merung karu. Hana tentu, hana tentu dengar. Jadi, apa kira-kira komunis? Nampung ka komunis. Ah, ka imkah ilèe, hana peugah komunis. Peugah kapitalis. Anjir dah dengar haba komunis. Anjir dengar haba komunis. Haba lôn, haba lôn na dengar ilèe. Nyan pakai bandua ni dah hampir singoh beungoh lagi nyoe sabe-sabe jatah jih. Ilôn na éh nyoe meunyo lagèe nyan. Ah, ni éh jun neutron droe-droe ni éh keudeh meunyo masalah komunis. Nak tatreun mandum tu. Abu Sambo pih na kutuho ka. Droe bèk kau neutron keudeh. Tatreun bèk ka peugah komunis. Jaga tingkah. Tingkah jaga bahasa kah sabe-sabe. Ka titun bahasa komunis kah. Pakon ka peugah sejarah Rasulullah mantong. Bèk ka peugah lé komunis. Abu Sambo yang terhormat. Abu Sambo yang terhormat. Abu Sambo yang terhormat, kurang nyoe, kurang tegas. Lanjut, Abu Sambo gobnyan ureueng fair gobnyan, hana peureulèe, hana geutanggapi siblah gobnyan. Ureueng carông Abu Sambo. Meunoe. Meunoe ji, Abu Sambo memang ureueng carông. Cuma geupindah lé sidroe teuk, geupeuteubiet sidroe teuk, baru geupeuék nyang sidroe teuk. Jadi, dah hana peue, jih kan clear jih meunoe, meunoe. Tapi meunyoe, oh, Mufti deungoe lé beuh. Tanyoe meunyoe ka lagèe nyoe, sebagai ureueng tuha, neudeungoe haba lôn lé beuh. Imkah lé singa, imkah. Neudeungoe haba lôn lé beuh. Mufti na haba jih. Ka imkah singa. Salah droeneuh tanyoe Bang Jafar, Pak. Salah droeneuh tanyoe neuk peulop droeneuh iku mi bak ija paték. Keuneuk sambông jakrong ija paték, neuk peulop iku mi tanyoe lam ija paték. Nyan salah droeneuh. Meunyoe masalah pemilu. Meunyoe masalah. Ka imkah ilèe. Meunyoe masalah pemilu. Bang Basri, tamong tiga, Bang Basri. Meunyoe masalah pemilu, meunyoe masalah pemilu, ulôn cocok ngon ulèe droeneuh. Meunyoe masalah pemilu, cuman kon inoe tabahas, tapeugah ureueng saboh teuk até inoe. Idéh bak ureueng jih tabahas masalah pemilu. Nyoe teuk kan teuka tabahas masalah Aceh Merdeka. Ka, ka. Bèk lé ka koh ka dalam bèk. Bèk ka koh. Ka im lé hai Asep. Ka im ka, ka buka koh haba gob ka. Ka duka koh haba gob ka. Ka kutanyong ka ilèe. Ka kutanyong ka. Peugah haba Abu Mufti. Ah, ka, ka. Jadi Abu Mufti kan, lôn peugah, lôn kon kupeugah kubungkus keu saboh paket bunoe. Ha, antara pemilu, pemikiran, sosial, ekonomi, keuneuk bungkôh saboh paket, ka awai bantah, ka awai teumeunak. Ha. Gohlom habéh lôn bungkôh, gohlom habéh lôn paket, ka teupriek paket. Kiban taneuk peugah lom? Lanjut Teungku Mufti. Iem kah ilée lôn neuk peugah haba. Ka lheueh peugah Teungku Mufti, tanyoe Teungku Mi bèk neuculok lé jak paték. Boh nampông bahasa Aceh roh. Ka lheueh lôn peugah, ka lheueh lôn peugah lôn bungkôh saboh paket bunoe. Bungkôh saboh paket roh keu komunis keunan. Iya. Pane na kupeugah komunis lôn teungoh peugah pemilu, sosial, ekonomi. Tadeungoe ilée hai singa pasé, bantah ilée. Hana kudeungoe haba kah ilôn meunyoe komunis-komunis bèk ka bungkôh. Na, ibaru laén ka jih. Soe teuma, soe peugah komunis? Kayém kah lé, kayém kah lé, soe peugah komunis? Kayém kah lé bèk ka kongkong. Soe peugah komunis? Hai, bacut, adun nyang lôn peumulia, nyang lôn hormati. Adun nyang lôn peumulia, nyang lôn hormati bacut. Bah lôn peudamé meunyoe masalah nyan. Beutôi droeneuh neuneuk bungkôh. Neuneuk bungkôh nyan mandum bunoe lam masalah peujuangan. Tapi meunyoe masalah nyang droeneuh bahas nyan terlalu sensitif lôn rasa secara lôn pribadi. Terlalu sensitif untuk tabahas lam forum nyoe. Meunyoe masalah nyang droeneuh bungkôh nyan. Tapi meunyoe ka lheueh neukeumasi mandum-mandum bunoe hana neumeuceukeut, hana neuuraikan nyang neukeumasi nyan, lagak emang peundapat droeneuh. Salut keu lôn, lôn akui nyan emang mantap. Tapi bèk lé neubahas bunoe, bèk lé neuuraikan. Langsung neukeumasi nyan mantap. Cocok neuba lam forum nyoe. Tapi meunyoe ka neuuraikan, nyan han cocok lé, meulanggar ngon titel-titel peujuangan ureueng nyoe. Nyan seutahu lôn tapi. Oke, oke, gét. Jadi, lôn peugah bunoe, gohlom habéh lôn peugah, lôn giring nyan mandum, supaya ngat meuho, ngat tateupeue toh nyang talawan lé geutanyoe. Ha, meunyoe ka tagiring nyan, pakon lôn peugah saboh paket antara, nyoe gohlom lôn peugah teuntang masalah keumeurdekaan, gohlom, hana lôn peugah masalah keumeurdekaan bunoe. Nyang geupeugah masalah geutanyoe peue dijajah. Ha, peue dijajah. Sehingga lôn giring keupada peunjajahan nyoe kon meucéh dijak poh manusia, kon dijak, ya, teutapi dijajah, na dijajah ekonomi. Han ban. Na dijajah sebagai beuntuk fisik. Ha. Mandum-mandum lé geutanyoe neuk lôn bungkôh saboh paket. Supaya peue? Supaya ngat toh taturi lawan lé geutanyoe. Ngat taturi toh lawan geutanyoe. Bacut Adun Jafar. Bacut Adun Jafar, lôn koh bacut Adun Jafar. Droeneuh damé na teurimong. Perdamaian Aceh na teurimong, MoU Helsinki na teurimong droeneuh. Meunyoe masalah teurimong geutanyoe kon hana, meunyoe lam ulée lam pikeran lôn, beuntuk-beuntuk butir-butir MoU nyan lôn sepakat, sepakat, arti sepakat kon masalah teurimong beuh. Meunyoe teurimong geutanyoe ureuëng Aceh, gét tateurimong merdeka daripada tateurimong perdamaian, kon meunan. Tetapi sepakat deungon MoU nyan lôn sepakat. Nyan tanyoe, meunyoe teurimong, lôn leubeh gét lôn teurimong merdeka daripada lôn teurimong, peue nan dih, MoU. Rambo ka tôb bum keudeh, bèk gadoh ka upake ureuëng kah bak rum. Watèe na ureuëng mupake, hantom peureunah ka peutreun sidroe pih. Sabe-sabe lagèe nyan ka peugah rum. Ka beungèh lom laén lom. Ha bacut. Nyoe memang ka beungèh teuga Abu Sambo. Watèe na ureuëng pake lam rum jih, memang dibiarkan. Memang ka teupantau rum jih memang lagèe meunan. Hai, Abu ureuëng meunoe bak lôn beuh. Lôn kira Abu ureuëng hana meunyeublah hai ureuëng. Nah, bah. Hana meunyeublah. Peugah Japar, nyang han jeuet tapeugah bèk tapeugah, nyang jeuet-jeuet tapeugah mantong tapeugah. Kan peue teuma lôn peugah bunoe, na lôn peucukot komunis bunoe, droe keuh na ka deungoe lôn peugah kan? Belum keudeh Abu Sambo. Hah? Jadi kiban Mufti, buku kiban kali ka karang? Kan. Ilong bunoe, ilong lagèe mungkin droeneuh ban neutamong keunoe lam rum atau emang ka dari bunoe inoe iyup? Ka bunoe kali iyup. Deungoe droeneuh peugah haba.